Аԥсуа қырҭуа еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар иаҵагылаз рыбжьара дыҟан Кәтолтәи арԥыс Гәымшәа Хьрыԥс Борис-иԥа Шьаҟрыл. Усҟан иара 25 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы Хьрыԥс агәыԥ Каҭран аилазаараҿ дыҟан. Анаҩс далалеит Кәтол ақыҭа ахыуаа рҳаблаҿы еиҿыркааз агәыԥ Маугли. Раԥхьаӡатәи аидысларақәа мҩаԥыргеит. Убри инаркны, нас Хьрыԥс, иара ивагылақәоз егьи аҷкәынцәа агәрагара роуит. Абарҭ ҳрывагылар, абарҭ ацхыраара раҳҭар, нас ӷәӷәара-пара ҳамцакәан рыкәша-мыкәша ҳаҟазар иаҳа ишеиӷьу егьи ҳәа абас абри аҩыза агәаанагарақәа ҟалеит. Иара дыӷәӷәан, аибашьра азыҟаҵара иман, ихы кашәомызт, ахысра аҟынгьы жәыларак иара дахьагыз ҳәа ыҟаӡамызт. Аҷкәынцәа, нас адунеи рыԥсаххьеит, Сасрыҟәа Гармелиа еиԥш иаҟаз аҷкәын қәыԥш, Дима Папасқьыр еиԥш иаҟаз, Миқаиа Адгәыр еиԥш иаҟаз, Оҭар Касланӡиа еиԥш иаҟаз аҷкәынцәа абарҭ рыгәҭа дгылан, рыгәра еибагон, еилибакаауан, иҟарҵоз акы акәын, иахьа ицаны жәыларак аҿы, абри абра ҭшәаррак аҿы ақырҭқәа жәылеит, ҳамч ақәхом ҳәа адырра анаҟалалак, дара цон, убри агәыԥ абас аԥхьа цхыраагӡатә ҳасабала убас еиҿкаан. Ицон, аус ҟаҵаны иаауан, иҟарҵазгьы рҳәаӡомызт. Ус иҟан. Хьрыԥс Шьаҟрыл Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡагьы еснагь амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара далахәын. Иара арра амаҵзура ихигон Асовет Еидгыла адесант архәҭақәа руак аҟны, азыҟаҵара бзиагьы иман. Арра амаҵзура анхиркәшоз аамҭа ақәшәеит 1989 шықәсазы иҟаз аԥсуа-қырҭуа еидысларақәа. Урҭ зегьы иара активла ихы рылаирхәит. Аԥсуа-қырҭуа еибашьра ианалагаз, ишдыру еиԥш, ҳаибашьцәа бџьарла еиқәшәамызт. Урҭ рыбжьара имаҷҩын еиуеиԥшым абџьар хкқәа рхархәашьа здыруазгьы. Хьрыԥс Шьаҟрыл имаз арратә азыҟаҵара бзиа иалҵшәаны илиршеит аԥсуаа рхы иадырхәоз абџьарқәа зегьы инапахьы раагара. Агәыԥ Маугли аилазаара даланы Хьрыԥс Борис-иԥа ихы рылаирхәхьан ажәыларақәа маҷымкәа, иҩызцәеи иареи аӷацәа ирырҭоз аахагьы рацәоуп. Ахыуаа ҳаблаҿын еиҿкаара ҟалеит агәыԥ, ҳабла иаҵанакуаз аҷкәынцәа ҳаидызкылоз убра аҽны инаркны аибашьра нҵәаанӡа абри ахаҵа Хьрыԥс иџьабаа гәык-ԥсык ала уи уара са ҳәа акәымкәан, абри зегьы игәаҵаҿынӡа инаганы, ихы-иԥсы иалхны ахаҵгылара азеиуеит, иара формалагьы деиҿкаан, насгьы абџьар хкқәа зегьы-зегьы аус рыдиулон, иара апулемиот ҳәа зышьҭоума, автомат ума, гранатомиот ума, усҟан арҭ абџьар ахкқәа дасу зегьы ҳаиҿкааны ҳаҟаӡамызт аус аҳаруртә еиԥш, избанзар уи иаҳамкыцызт, аус аҳмыруцызт, аха иара убри зегьы ҭиҵаауан, убри зегьы имч-илшара зегьы, даже абра иахьа ҳгәалашәара ҳаналацәажәоз, Иларион Баҭал сикәыхшоуп, абра ирзеиҭасҳәеит, убысҟак далашыҩкны аибашьра даланагалон, абри деибашьны даныгьежьуаз абни абџьар иикыз, нас аиха шуеит, пулемиот ума, автомат ума, амни дшабылуаз иара игәеиҭаӡомызт. Абри иҟәаҟәа былны ианыз анаҳбалак, уара, Хьрыԥс, иухьи анаҳҳәалак, уара, абри савтомат саблит иҳәон. Иарбан жәылазаалакгьы ҳара ҳгәыԥ имҩаԥнагоз Абрагыларатәи афронт ахь Хьрыԥс џьара ихы агханы сара исгәалашәаӡом уи зехьынџьара ажәыларақәа имҩаԥысуаз, Ҭоумышьтәи ажәыларақәа ҩбоума, адесант аныӡхыҵуазоума, уи аԥхьа Лабратәи актәи агара, аҩбатәи агара уа хынтәны Лабра ус иҟан, зны ақырҭцәа иргон, нас ҳжәылан ҳара идҳарцәуан, абарҭ зегьы-зегьы иашьа Нырбеи идунеи иԥсаххьеит, Шьаҟрыл иашьагьы иаргьы зехьынџьара рхы алахәын. Хьрыԥс Шьаҟрыл цәаҩала дуаҩы аамысҭашәан, иҩызцәа рыбжьара ҳаҭыр пату иқәын. Ҳара иаҳцәыуадаҩуп ҳҩыза бзиа ииасхьоу аамҭала ихцәажәара, рҳәоит аветеран иҩызцәа. Иааиҵызгоз рацәоуп аибашьраан, иара абри аибашьра, нас абои ахь ҳамцо, уажә иаҳҳәап, ҳаԥхьа атанк гылоушәа ицон, пулемиот атанк иақәгылаз икын иара. Абри иакәыршо, иакәыршо инапы мшырц азыҳәан абоиқәа зегь ҳаԥхьа дгылан, атанк ҳцошәа акәын ҳашцоз. Абоиқәа, ԥыҭк абоиқәа ххаҳгеит ҳара, 14-15 раҟара ххаҳгеит. Постоянно дҳацын, иара ида царгьы ҳҭахӡамызт. Хәыҷык ҳаиқәгәыӷуан, зегь рыла сиқәгәыӷуан сара лично. Амчгьы иман, аздоровиегьы иман, зегь рыла дҳадгылан. Аџьабаақәа ибеит зегьы, аҷкәынцәа еиҭарҳәон, Иларион, Алхас еиҭарҳәон, Катрангьы далан, уантәи нас агруппа анеилаҿаҳкаа ҳахь диасит, командирс дҳаман. Зегь рыла сиқәгәыӷуан сара аԥсҭазаара. Аибашьҩы гәымшәа, аамҭак азы агәыԥ Маугли напхгара азҭоз Хьырԥс Шьаҟрыл дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы хашҭра иқәымкәа даанхоит. Алиас Корсаиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.